Azul fell-awen s umata, ass-agi atan terza-d ɣur-neɣ xalti Faḍma, ncedha-tt acḥal taygi ulac-itt. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul fell-am a yelli, ula nekk cedhaɣ-ken, d ayen ur nhenna ara, nesɛa iɣilifen ur ken-ɛniɣ, mmutent yessetma di snat, ɛemmi iḥus, nesɛa Faruq n tasa yewɛer, yessu-yaɣ lemṛaṛ, yesru wi llan d lqawi, ay agellid n At Ṣṣfa, azent-aɣ-d ṣṣber, mlet-aɣ-d abrid lɛali, nekkni si tarwa n leḥlal, ikennun iṭṭar, ayen yebɣun iɛeddi, mi nettwali lbaṭel iṣar, ur nezmir ad nehder, d lḥeqq yekkuh masini. Ad iyi-semḥen wigad i d-yettmuqulen, mačči d tuǧǧit i ken-ǧǧiɣ, d Leqbayel s umata ɛla lǧiha-ya, rebɛa tɣemmar n ddunit, cedhaɣ-ken, cedhan-iyi, ken-cedhi lǧennet. Ig Rebbi nemlal s wayen yelhan, ad nefreq s wayen yelhan, ad ikfu Rebbi lehlak si lumma. Ad nuɣal ad nemlil tasa. Wigi ad iruḥen ad sen-ifk Rebbi lǧennet d ṛṛeḥma, ad ten-id-ixlef Rebbi s lexyir. Tamurt yerɣan, d acu ara d-nini? Acu ara d-nini? Yenna-yas, nniɣ-t-id, nniɣ-as amek ara s-geɣ i lɛafya n Tizi Wezzu, mi tettceɛɛil tettẓennit, tettẓennit tugi ad tefru. Tamurt n yergazen at leḥrar, ay at ccna d usefru. Tettak-d lfeṭṭa d ddheb, terna-d ccbaḥa i tmurt. Wten-tt-id ar tqacuct, ɣeḍlen-tt-id tugi ad teḥlu. Mačči d ayen tara n ṣṣber, ur tezmir ara ad tleqqeḥ alamma d ṭṭerf-nnu. Ur tezmir ara ad tleqqeḥ alamma d ṭṭerf-nnu. Aṭas i yeḍran n twaɣit, tura ttɣaḍen akk medden msakit ɣur-i n ddunit, ur ẓrin anida ddan. Ad iyi-semḥen, tinerzift ad d-rziɣ ara ɣur-m, cedhaɣ-kem a yelli, wa yekkes ṭenḍiqin, tḥemmleḍ-iyi, ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ akk igad i d-yettmuqulen, ad iyi-semḥen, nḥus, nxuṣ. D aya ara d-nini, ad d-ifk Rebbi ccfa d ddwa i tmurt. Heggaɣ-d ajdid, mazal yersi, ttnaɣeɣ yid-s alamma yekfa. Ncallah. Alamma yefra, xaṭer tura mi d ajdid zemreɣ ad t-wiwiɣ, Am yeɛreq ciṭuḥ, am yeɛreq ciṭuḥ. Ilaq alamma ireṣṣel am tseddarin, mi ara txedmeḍ asefru, ilaq ad tesɛuḍ leɛqel, ad tṣubeḍ iman-im. D acu d ccna, d acu d ccbaḥa n usefru, d leɛqel, ilaq ad tmelkeḍ iman-ik, ilaq ad thennaḍ, awal akken ad s-d-slen medden. Tidet. Ma yella tettwawiḍ, tɛerqeḍ, yexṣer, dayen. Aman tezra, ma tessneḍ ad teqqaseḍ, ruḥent akk tɛeqqucin. Am yeɛfu Rebbi a xalti Faḍma, aḥuddu aḥunnu fell-am, ssarameɣ-am tazmert n tzemmurt. Ɛeddaɣ-d cedhaɣ-kem, ɣas welha ass-agi ad rzuɣ. Tanemmirt a xalti Faḍma, ṣaḥḥit, s teɣzi leɛmer-im ncallah. Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, nessaram teɛǧeb-awen tvidyut n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen, ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumantim, tezzuzrem-tt i wakken ad yali wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Ǧǧiɣ-ken di sser d liser, ar tufat ma yebɣa uḥnin.